Colli iaith a cholli urddas. Colli awen, colli barddas, colli coron air cymdeithas. Ac yn ei lle, cael bratiaeth fas. Colli'r hen alawon persain, colli tannau'r delyn gwywrain. Colli'r corain diasbeidain, ac yn ei lle cael clebra'r brain. Colli crefydd, colli enaid, colli ffydd yr hen wronaidd. Colli popeth glân a thelaidd, ac yn ei lle cael baw a llaidd. Colli tir a colli tyddyn, colli elain a thryweryn, colli cleirwen a llanwddyn, a'r wlad i gyd dan ddŵr llyn. Cael yn ôl o borth marwolaidd, gan a ffydd a brir hennaidd. Cael yn ôl yr hen dreftadaeth, a Chymru'n dechrau ar ei hyndaeth.